Me sorprende verlos acá. Me sorprende verlos dándole tan mal. Tú y tu otro carnal no pudieron con rap, entonces me pusieron al grupo de la humildad. ¿Y piensas que tú eres el significado real del rap? Eres lo más falso que se encuentra por acá. Eres moda, aprendizaje, experiencia de los demás. Si te quitan los aliados, mijo, tú no eres más nada. Falso tú, negro, vine pa' que no te la creas. Tú ya ni pegas tanto y cuando pegas no rapeas. Del William que hablo, su situación está bien fea. Los raperos del medio y los raperos de a medias. Nadie te va a dar una clase de humildad. La tengo desde chamaco, mis padres sufrieron criar. ¿Tú quién eres, hijo de puta? No me hables de esas mamás, porque sabemos que tú eres más ego que rap. Zona. Y todas las que te trajiste andan de gritonas. El peor de la pinche zona. Sabes que tu papá se caga cuando tú lo mencionas. No lo menciono, pero quédate en casa y deja de pensar que esta mierda siempre pasa. Que todos me gritan, que te molesta eso, raza. Primero me gritan, pero luego las abrazan. Si le robas el tubo, entonces ¿pa' qué lo agarras? ¿No confías en lo que trabaja? Esa mierda no es egocentrismo, es ambición. Ya me cansé de comer migajas. Eso no es robar turno, es aprovechar la línea. Trabajo en equipo, aquí abunda la envidia. Se sienten bien verguitas estos fecas. Yo en una semana me devoro sus carreras. Oye, Williams, ¿neta le crees eso? ¿Neta? ¿Todavía no conoces bien a este pendejo? Es tu familia, está diciendo, nomás te descuidas y te roba 3,000 pesos. No hay pedo, pa, así la calle es el lujo. 3,000 pesos es lo que me cobra el brujo. Tú qué pendejo, tú para mí eres un puto. Ya no quieres migajas, para nosotros es un lujo. Yo a ti te liquido, aunque le robes el turno. Sí, te liquido. Yo a ti te liquido, negro, aunque le robes el turno. Con el rap que yo tengo, te mando hasta Saturno. ¿Escucharon lo que dijo? Él es un come carreras y tú te juntaste con él mucho. Yo no le robo a la familia, le doy aunque no lo tenga. Y si le robé a los tuyos, entonces familia no era. Se ve el osito perro y la primera lección deja de colgarse de los huevos ajenos. Puto mamón, que este a ninguna fecha y este a ninguna cayó. Yo vengo cuando hay 5, ellos cuando se llena el cantón. Me sorprende que piense que el enemigo soy yo. ¿Y luego qué? ¿Por qué chingados no te callas? Ya cállate, pendejo, esa mierda no me agrada. Haces que esto es por ganar una batalla. Ni me vengas a decir que lo hice bien cuando termine la batalla. ¿Tú lo hiciste bien? Pero lo hiciste malón. ¿Por qué no puedes rapear ni en el micrófono? A ustedes les apoyan más, pero aprende la lección. El populacho no siempre tiene la razón. Yo no vengo cada semana, es cierto, maricón. Yo no vengo por vero, vengo por el corazón. Está cada semana, me lo dice el maricón. Siempre siguen los mismos y aún así juega mal la selección. ¿Le gritan eso a este chico? Por favor, ni la clavó en el ritmo. Está bien, no vienes al mercadito. Lo triste en que tu casa también dicen lo mismo. ¡Última! ¿Y luego qué? ¡Rítela, rítela! ¡Alaben a este hombre! ¡Ese siente el mejor! ¡Este siente que es de roble! Yo sé que no he venido, no te sientas grande hombre, porque hice el traslado y esa mierda cuesta el doble. ¡Fuerte el aplauso, gente, para este primer día! Vamos con el siguiente, va a ser 4x4, 5 vueltas con personajes a capela. A ver, Chris Brown. Uno o dos. Aquí tenemos a Macumba, un animal. Sí, güey. No, dos. Son mercaditos. Spider-Man contra Deadpool. Va a ser 4x4, 5 vueltas a capela, así que por favor. Así que por favor. Dale, po. Dale, po. Lobo. ¿Cómo estás, pendejo sonso? Su cara de emputado, sabe que ya lo perdió todo. Yo no soy Deadpool, o bueno sí, porque lo puso este bobo, pero Deadpool debiste haber sido tú porque hoy mancharás de rojo. Lo perdí todo. Lo que dice Williams es verdad, porque soy Spider-Man, no lo puedo negar.
Perdí amigos, perdí a mi novia y también a algún familiar. Que yo pierda todo es el progreso de tu línea temporal. Oh. ¿Y luego qué? ¿Con eso ya es mejor? De su línea temporal, no sé qué chingados fue lo que me dijo este cabrón. Por eso hay que estar prevenidos. ¿No conoces quién soy? Para todo aquel que me hace daño, siempre tengo una katana para evitar el dolor. Oh, ¡wow! Esa nunca nadie la dijo en el rap. Nadie en CDMX, tampoco nadie en Silao. Pero está bien, es un cómico, eso les puede contar. No me sorprende que confundan a un antihéroe contra un héroe de verdad. Para empezar, él se transformó. O dale. ¿Acaso no? Les estoy mintiendo a toda la gente de este parque. Los mismos gestos de siempre en contra de este compadre. Tú tuviste que ponerte un disfraz porque si no para la gente era cero de importante. ¿Era cero de importante? El que tuvo que ponerse una máscara porque tenía carcomida la carne. No me sorprende, yo siempre me he levantado de los escombros. Soy Spider-Man en X-Men, tengo el mundo entre mis hombros. Oh. Última vuelta. Y la verga en la nuca. Y esa verga te preocupa. Yo soy Deadpool y saben que soy un hijo de puta. Yo mato a mis rivales, tú salvas una ruca. ¡Ya también se murió! ¡No se lo tengo que decir! Nada más que el Williams le gritan más porque está así. Yo perdí a mi ruca y también la perdió esta bitch. ¿Sabes cuál es la diferencia? ¡Que yo no me quiero morir! ¡Tiempo! ¡Fuerte el aplauso! Vamos con el último round. Va a ser 30 y 30. Y después se para y va a hacer cambio de beat. ¿Ok? Y después, dale, empieza, dale, dale. Y después empieza él y luego. Aquí estamos con. Empieza Wolfram. José. ¡Oh! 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 ¡Mano arriba! ¡Mano arriba! ¡Eh! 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 Tengo la receta perfecta de la selecta de esa que te suena buena. De que hace que envenena y también que te puede soltar toda la crema, nena. Para que ya te des tirar de ese rap que te vengo. Soy un caballero de sella y tú no tienes don. Como soy un caballero, le di al don la doncella. Urapa, que puede llegar, le di una flor de loto pero no puede mirar. Está mal, no lo voy a voltear a mirar. Porque la verdad ese vato me hace caras para rapear. Dicen que yo hago caras, es verdad. Pero también porque él hace su otro carnal. Él le dijo que era su familiar. La traición en tu espalda también tiene. Tienes puñal y perder, Williams, esa es la fila. Yo sé que eres mi hermano, que por el rap nosotros nos juntamos, que cuando pasamos nos damos la mano. Antes era Spider-Man, hermano, a las cámaras también a los reclamos. A todo eso yo ya estoy acostumbrado, las cámaras siempre miran, no me afecta el canon. Caro, caro, distinto, tranquilo, proyecto, checa como te lo digo. Piensa que me gana, para mí no tiene estilo, así de esa forma es como lo saco este tipo. Tú tienes razón con lo que dice este pato, al final de cuentas yo sé que no es tan caro. El hecho está en mi espalda y eso ya me quedó claro. Para sacar el cohete, si alguno suelta algún disparo, ya viste cómo la pego, pego, buen tipo. No tiene talento, así se lo primo. Ese se pensaba que era el mejor de este sitio. Lo siento, papá, te quita el egocentrismo. Así me la primo, y así me la pego. Ahora, ¿qué va a decir este motherfucking tino? Que tenía buen talento y que tenía muy buen estilo. Oye, loco, se quedó en tu casa porque no lo he visto. Así te despisto, visto el rap. Este rapper quito, quito más. Vas para Ecuador, quito paz. Yo para Argentina, fino y dark. Ahora, ¿qué mierda me va a pegar? Que según trae nivel y trae buen rap. Papito, deja de hacer esa mamada de volverlos a ver. Empieza a ganar el peso y piensa a batallar. ¡Tiempo! ¿No dijiste que eran dos vueltas? ¡Cambio de beat! ¡Tiempo, tiempo! ¡Esta casa empieza William! ¡Cierra Wolfram! ¡Sí, no, también! No, le bueno, te amo. Te amo, Will. Te la chupo y me los como todos. ¡Yo te amo! ¡3, 2, 1! ¡Wow, me lo estoy pasando chido! Con toda la plata que ha vencido la regla de la casa. Por lo que yo he visto, yo ya había ganado con ver a mis amigos. Pero verte emputado lo puso más divertido.
te saca del contexto. Te sientes el mejor, para mí esos son pretextos. Ya deja de quejarte y empieza a hacer buen rapeo. Que aquí haces mucho, pero aquí te hacemos menos. ¿Y tú quién eres? Ya nadie te conoce. Al parecer, ellos sí respetan tu nombre. A mí me vale verga que tú te sientas de roble. Hoy vine a patear culo, aunque no se doble. Muy normal, muy normal. Para lo que aspira este a la escena nacional. Muy normal, demasiado normal. Lo que haces tampoco con lo que tiras en el rap. Me dice que de lodo y menos, pero lo que yo hago en estas batallas es sumar. Les puse las barras así, para que vean que el William está igual. Por favor, barras de cabrón. ¿Qué, quién la tiró? ¿Quién te la dijo? ¿Qué cabrón? La dijeron aquí afuera de León. Porque de las nacionales se trae un repertorio este cabrón. No me digas que no, no me digas que no. Yo funciono como un carro de fricción. Porque cuando todo se me pone en contra, es cuando avanzo mejor. ¡Tiempo! El cuento está bien feo. ¿Quién viene del colado? Al veredicto de los jueces. ¿Para quién le pesa? Fuerte aplauso para Wolfram. ¡Bravo, bravo, bravo, cabrones! Fuerte aplauso para William. También fuerte aplauso para los jurados que estuvieron con nosotros el día de hoy. ¡Fuerte aplauso! ¡Madre, mucho! Quiero que me den un fuerte aplauso para el organizador, creador, y gracias a él tenemos estos 5 años de Rap en el Mercado. ¡Marc Zucaritas! ¡Mi ruca! ¡El anciano! ¡El anciano! ¡Vení que te vemos! ¿Ves? ¿Ves? Ya lo escuchaste. Vení que te beso. ¡Ay, brilla la calma, Will! ¡Will! Ahora sentí una mano. Vamos, güey, man. ¿Ya la conoces? Dale, güey. Sí, güey. Calma, calma, punto calma. Güey del ermitaño. El anciano. ¡Ah, mucho! Entonces, antes de dar el veredicto, la verdad quiero darle también, quiero que le den un fuerte aplauso a todos y cada uno de ustedes, porque sin los participantes, las batallas de rap no serían nada. Así que, fuerte aplauso para todos ustedes. Para todos ustedes. A Juan Carlos de las fotos, chicos. Juan Carlos también. Para no hacer tan larga la decisión, pues tenemos una réplica. ¡Fuerte el aplauso! Va a ser jueces. Ya no va a haber. Ya no va a haber réplica. Un aplauso para mí. Un aplauso para mí. Un aplauso para mamá verga. Papá, que trae los pies de tabiquera. Va a ser 4x4 vueltas totalmente libre, ¿ok? Cookies, suéltame el beat, Cookies. Dale, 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 dale. No, empieza Wolfram. Ok, él acabó. ¿Cómo que acabaste en el 30? Háganse la cara, importa los que hayan votado, tampoco de los que te hayan tirado. Tú sabes que yo fui mejor bastardo. Para que voten por mí voy a cortarles las manos. En serio no me haces nada. Lobito, ya déjate de mamadas. Que tú eres el mejor, no lo vi en ninguna jornada. Si este es el futuro del freestyle, tendré que cortarla. Amigo, ¿qué me quiere decir? Lleva con ese mismo recurso siempre tirando free. ¿Pero qué me vas a decir? Yo no digo que soy el mejor. ¡Ustedes lo dicen por mí! Ya te había ganado, no te sientas el mejor. Porque voy a hacer que te quite eso, pincho sicón. Nos dicen rateros por ser de CDMX, cabrón. No conocen tu ciudad, si no cambiarían su opinión. ¿Qué eso? Demasiado básico. Lo que tiras es lo clásico. Los jueces son morena. Le dan más apoyo al inválido. ¿Y por qué opcionas a los jueces? ¿No le estás aclarando? El inválido, chingas a tu madre, bastardo. Lo siento si no contesto lo que él me está tirando. Es que el uno voltea cuando un perro está ladrando.
estás en su casa, eso me vino a tirar. Lo que le podría tirar a cualquier rival. Y aún así le quieren apoyar. ¡Ya me pueden gritar! ¡No! ¡Ya me pueden gritar! No, no trae talento, tampoco tiene buen rap. No te pueden gritar aunque te la quieras cortar, porque te falta una pierna y a mí me sobra humildad. Sencillo está bien feo. Ah, sencillo, sí. Se encendió. Con la decisión de los jueces de 3 a 2, ¿me pueden ayudar por favor a contar de la cuenta de 10 hacia atrás? ¿Y qué? 10, 5, 4,